Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adinda, kanggo tiang nganjeng nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ite irup leq dunia ni makin hari makin tua, tidak ada orang makin hari makin muda. Timam maen mepil apapun tetep miaq jari dengan toaq. Timam miaq mandi isiq sabun apapun tetep miaq kero tawakat. Timan merek Shinzui merekan, tetep miaq kero tawakat, Bapak Ibu. Sehingga mangkin dalam kesempatan saq solah niki, Bapak yang tiang muliakan, Ibu yang saya cintai, hari ini kita harus berusaha di dunia ini agar kita makin tua makin bahagia, makin tua makin senang, makin tua makin tenang. Kayun dah. Sere toaq, sere bahagi. Sere toaq, sere sen. Sere toaq, sere ten. Lueq dengan toaq, sere toaq, sere susah. Lueq dengan toaq, meni doang tan tokol. Nai-nai din tau. Makin susah, Bapak Ibu. Sehingga konsepnya adalah diajarkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyalah gunat ngaji. Karena lamun sering lalo ngaji, insya Allah yaq tejari manusia toaq saq bahagi. Napi basan Nabi, ayahanda tiang? Kadit saq dendeq, sere toaq, sere susah. Mohon maaf, yang ngerokok matikan rokoknya. Dendeq bae pesopoqat barang makruh kenyeket ibadah juk Neneq. Kadang-kadang bedoet, nini, nini, araq dengan ngerokok, telang doet, Bapak Ibu. Makruh loh, masih sande tao tahan. Uiq niki mohon maaf, tiang ceramah di Janapria. Kenyeket ngaji ndin mele matiq rokok. Ape uninan? Anuq Tuan Guru, lamun ndeq ngerokok tedem. To balen to tedem, niki, niki silaq. Nah, niki silaq. Karena kita datang ke sini untuk ngaji, bukan untuk tidur, Bapak Ibu. Nggih, mohon nggih. Jelas, Ibu? Ibu? La ilaha Muhammadur. Nah, daweg mangkin tiang undang pelungguh de senamian. Mudah-mudahan undangan ini sakit harus tegawe, kecuali ibu-ibu mati baru boleh tidak kerjakan. Kecuali bapak-bapak meninggal dunia, boleh tidak hadir memenuhi undangan tiang. Dan undangan ini kejam, Bapak Ibu. Napi undangan tiang? Tubu ilallah qabla an tamut. Tebarang-barang tobat sendi teman mati. Niki undangan tiang. Silaq bapak, silaq inaq, silaq ariq, silaq kakaq basek leq pelungguh jelo niki. Silaq yaq undangem. Tubu ilallah qabla an tamut. Maeh base Bodak. Silaq base Lauq. Daweg base Tengaq. Tebarang-barang tobat sendi teman ma. Karena masya Allah, base Nabi. Mohon maaf, leq dunia ni lueq dengan toaq saq susah. Lueq dengan toaq saq, karena saran dengan toaq niki ndin lepas leq telu sipat. Sere toaq, sere keras ati. Sere toaq, sere demen dunia. Sere toaq, sere rakus. Nah, mangkin ite kadit sandeq meno, Bapak Ibu, pelungguh de senamian saq ngaji jelo niki, napi basen Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Min sa'adatil mar'i Manusia saq paling bahagia, saq leq lajut paling bahagia, saq leq bagian lauq paling bahagia, base Nabi adalah ayyatula umruhu, dengan saq tetebeng irup toaq isiq Neneq, wa yarzuquhul inabah, tetebengen ate seneng lalo ngaji. Alhamdulillah. Nun Bapak, anu berat seneng nini anu berat. Seneng lalo sembahyang anu berat. Seneng lalo ngaji anu berat. Seneng lalo tetenaq besedekah anu berat, Bapak Ibu. Kecuali pelungguh membiasakan diri, inabah unin teparan, demen lalo ngaji. Kedemen niki bakah niliqin. Brrr, pire kincu lalo. Dateng ane ni. Mule oneq leq bakan ye tebel kincu nan. Dateng etin ni naraq isiq angin. Tetapi apa? Karena inabah demen lalo silaq jagaan Bapak, inabah, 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 inabah. Kadit saq, ape saq mut gaweq ni, sere toaq, sere dem. Karena inget-inget, ite saq toaq eni, sere lueq dengan empuh. Sere lueq dengan godet, saq aran toaq eni, jamaah. Dengan bajang, karena merasa bajang. Dengan toaq, karena merasa toaq. Sehingga araq due panggilan dengan toaq. Pertame, ye basen ulama, "Man ajaballahu," sai-sai dengan toaq saq demen tetempoq isiq Neneq datengan. Mbe tetempoq siq Neneq, "Hayya 'alas shalah." Poyo-poyo, ya ayo bejamaah. "Hayya 'alal falah," ya ayo doang, lon matik lemaq aru. Begitu. Ada suara ngaji, tadi ada undangan ngaji. Lemaq jelo Senen undangan, alhamdulillah. Mudah-mudahan masih irup jelo Sen. Sehingga saq toaq-toaq niki, tiang tunas sama pelungguh senamian, jangan lepaskan niat kebaikan di dalam hati pelungguh senamian. Berembe yaq tentan, andit bedait Zohor, mudah-mudahan tepedait kance Asar. Andit bedait Asar, mudah-mudahan tepedait kance Magrib. Andit bedait Magrib, mudah-mudahan tepedait kance Ise. Andit tepedait kance Ise, mudah-mudahan tepedait kance Subuh. Andit ngaji jelo ni, mudah-mudahan irup jelo Ahad yaq ngaji juk lajut. Jelas? Dendeq-ndeq oloq niat, Bapak Ibu. Karena sai-sai dateng memenuhi panggilan Allah, lajut lait ngaji, embeh ente eleq tiang pelinggih senamian. Napi basen ulama, zahabat anhus, napi aran? Zahabat anhus sayyiat. Demem tokol ngaji, langsung tepersiq selapuq dose salaq am. Alhamdulillah. Nun. Si kedue, wa nala jami'ul khairat. Kenyekem tokol, kenyekem ngentat, kenyekem berembentan itu dihitung kebaikan oleh Allah. Alhamdulillah. Laguq araq dengan inaq, inaq tuan. De, seren toaq, enggaqan mo nendang. Kecimol. Padahal meni kebeleq unit ngaji, iniq sandeq dengahan. Lamun kecimol to batu nyale, sai nyongkol. Iye, wah. Eh, Bapak, gendang beleq paling bahaye. Dang, uninan. Angkaq iye basen, mohon maaf. Guru tiang, almaghfirullah, Tuan Guru Habahar. Mudah-mudahan beliau selalu bersama Allah subhanahu wa taala. Amin. Napi basane, Bapak? Gendang beleq ni ampun selapuq demen araq musikne. Napi musikne, jamaah? Eminyet-eminyet banget tedang dak bingung ini kesila. Ya ampun, demen tie sila. Eh, Bapak. Eh, Bapak. Eminyet-eminyet banget tedang dak bingung ini nan. Ya ampun, sedemen laluq tie sila. Nah, nuh ruan tian sila. Nah, Bapak Ibu. Kakaq meno, subhanallah, demen laluq. Napi sai-sai lalo baye kecimol? Zahabat anhuddin, lalo agame nenjelo eno. solah silik bejap aran. Njeng, ending endang, ending endang, minyet minyet banget tedang ndabeng. Wah, mulai it mele bekincu. Lalo juk salon. Eh, bulu saq keriting jari lurus. Saq lurus jari bolat. Mudi melampaq araq to bale. Mule ye tepeng talampaq. Payasan belo meq menidangan tanen. Astagfirullahalazim. Ah, niki ruwet silaq niki. Aneh. Mbe saq girang-girang nyongkol nin. Jam 11, wah, ye lengeq. Alis wah kena tesedaq atas lin tepinaq. Subhanallah. Zohor tesuruq sembahyang naq tuan. Sembahyang naq tuan. Eh, lalu bober guninan. Akhir Zohor ndeq sembahyang. Lalo nyongkol, asar wah dateng laguq ending endang, ending endang, ending endang. Ngene silaq niki. Subhanallah, silaq lamun nyongkolan. To lait rapet ambun kelelek. To lait ambun kelelek. Si demen lalo niki silaq ndeq sembahyang sulit ngentek. Oleq magrib, payas telekek, sekek, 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 sekek. Ise kelelahan. Sembahyang subuh tedodok si bain. Papu, sembahyang. Ya, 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 ya. Kuninan. Akhir selapuq telang jari agama niki silaq. Subhanallah. Nah, iyalah silaq tiang pelinggih senamian jelo niki. Kadet saq peririq diriq, porot saq masih teicapanin sempat irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Rabbal Astagfirullah minal Astagfirullah Rabbal Ya Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Musila ite saq toaq jelo ni. Saq berumur 40 taun sai dengan toaq, pokok moh merariq wah toaq. Apalagi wah bedowe anak. Ni lo begendong anak. Subhanallah. Sehingga ite saq toaq niki lueqan tatobat. Lueqan tato menun tagaweqen. Karena basen ulama, ya basen ulama niki jamaah. Napi basen ulama, "Az-zambun minas sabbi kabihun." Kanak bajang pinaq dose no lengeq. Laguq lamun dengan toaq pinaq dose, akbun sangat lengeq. Apik-apik saq toaq-toaq nin. Baruq nu tebahas si beliau masalah dengan saq napi aran tesatuq mukmun bait neq dengan. Iya aran marek cerita niki silaq. Anu lengeq laloq dengan toaq. Lamun kanak bajang bekincu kance, ndin araq dengan yaq kenenan. Laguq lamun dengan toaq bekincu, ape nin tekene? Iya aran molek toaq. Molek toaq. Araq dengan toaq, masya Allah. Eh, baraq pakaian dengan bajang, bemontor baraq kanak bajang. Iya teparan aran jenggit toaq. Ha, mbe jenggit-jenggit toaq nun. Lain saq ngaji caq kakak. Lamun ngaji jangan menitan motor. Lamun jenggit, ni silaq niki. Inget-inget, dendeq bae jenggit toaq. Inget-inget, saq paling parahan, saq toaq-toaq. Subhanallah, demen gitaq dengan majang, ngedip. Demen gitaq tuan guru lain, ngedip. Iya aran belang toaq. Aneh, bekabing niki silaq. Nah, bekabing niki silaq. Nah, mangkin tiang pelinggih senamian, baru-baru lamun begibung, giranget bait gibungan dengan lain, iya aran melak toaq. Melak toaq niki silaq. Dendeq silaq niki. Nah, yen tanaq tuan, Bapak. Ah, silaq jelo niki. Hari ini tiang tunas sama kita semua. Mari kita hargai diri kita tua. Saq entan tebeng inabah isiq neneq. Santam tetebeng demen lalo ngaji naq tuan. Demen lalo ibadah inaq, bapaq, baseq leq pelungguh senamian. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Itu yang harus dipertahankan sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertahanan inaq. Laguq araq ruen kincun side tie. Onde, onde, pamaq mene silaq. Pamaq, meparan jaq kincun niki silaq. Muka kenen, kene belang toaq ya ku ni silaq. Laguq pamaq niki silaq. Alhamdulillah. Ya Rabbi bil Mustafa. Sidana waghfir amma madha ya was karami ya Rabbi bil mus baligh sidana firlana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil mus baligh sidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, lamun niki jaq becerite. Saq ninggal dunie hari niki adalah guru tiang, Bapak Ibu. Dia yang mengasuh saya dari kecil, 10 tahun saya dididik sama dia. Dia yang bilang sama orang banyak, apa basene, "Lemaq Aripi kamu menjadi kadus, lemaq Aripi kamu menjadi tuan guru," basene, dan itu terbukti, Bapak Ibu. Jangke nani jari kadus, Bapak Ibu, niki silaq. Lah, masalah tuan guru jaq ndeq taon niki silaq. Laguq kadus, Bapak, neneq macam-macam. Pokok saq pelit jelo ni ndeq kabem surat keterangan niki silaq. Apik-apik niki silaq. Seperti niki silaq. Nah, dawek. Masya Allah, tiang tunaskan beliau Fatihah lagi sekali. Mudah-mudahan ilmu yang tiang sampaikan hari ini datang dari beliau dan mudah-mudahan bisa kita amalkan sebagai amal beliau untuk bahagia dunia dan akhirat bersama kita. Bisyril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Inggih, jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, kesempatan tidak akan datang dua kali. Ketika ada rezeki hari ini, titiplah, Bapak Ibu. Titiplah. Jangan sampai menyesal ketika kita tidak titip hari ini. Siapa tahu ada keberkahan, Bapak Ibu. Siapa tahu keberkahan. Yang besok, biarlah besok. Karena Allah sudah menjanjikan, siapa yang yakhlifuhu, ente genti sisa lebih solah, Bapak Ibu. Laguq enggak-enggak kepeng karaq 100 baruq, ie mok lepas tiang, Bapak Ibu. Laun telang laun. Ngen SMS bebalu kene beliaq anu napi aran pulsa kakaq. Wah, tebait siq, tebait siq Tuan Guru Nurdin Salim. Mun nike jawab niki silaq. Nah, silaq nggih. Mudah-mudahan silaq pengajian yang singkat ini sudah jam 4. Pengajian yang singkat ini ada maknanya bagi kita dan tunas kepada kita semua. Beretekad hari ini, selameq saq masih irup tetep kiaq lalo bareng-bareng. Selameq masih irup tetep kiaq lalo, selameq masih irup tetep kiaq sembahyang. Selameq kiaq irup tetep kiaq tobat. Selameq kiaq irup tetep kiaq zikir. Selame naraq rezeki irup tetep kiaq besedekah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Bapak Ibu, karena ini sudah jam 4, nanti dilanjutkan dengan doa, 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 doa. Silaq mangkin kesempatan ini titip berapapun agar kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.